kupitirira kwa mchitidwe wochitira nkhanza anthu achalubino. Tini nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Fiona Richi wati ali ndi nkhawa kuti ziwawa zitha kubuka mdziko muno pa chisankho cha mwezi wa Septemba. Richi ati Amalawi ambiri awafotokozeranso nkhawa yawo pa nkhani. Iwo amanena izi pamwambo wokumbukira kuti mfumu Charles yachitatu ya dziko la Britain yakwanitsa zaka 76 zakubadwa tsopano. Rebecca Chimjeka akusimba zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. I want to reflect on my time here in Malawi. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana kumwambowu, kazembeyu wadandaula ndi kukula kwa zipolowe mdziko muno pomwe kwangotsala miyezi yochepa kuti mdziko muno muchitike zisankho. Iye wapempha Malawi kuti asankhe bata ndi mtendere zomwe dziko lino limadziwika nazo. Ndipo nduna yoona za maphunziro aku sekondari Madalitso Kalimbawu Wilima ati boma lipanga njira ina iliyonse kuti mdziko muno musakhale zipolowe pomwe tikuyandikira zisankho. Ngati boma ndikhoza kukutsimikizani kuti chimenechi chili pa mtima pathu ndi chikhumbokhumbo chathu kuti masankho asanachitika komanso atachitika pakakhale mtendere. Chifukwa chimenechi ndimene chikapangitsa kuti ngati dziko tikakhale mwabata komanso chitukuko chikapita kutsogolo ndiye ndikhulupirira ndithu ndipo ndikudziwa kuti ngati dziko leadership ikupanga china chilichonse chofunikira kuti mtendere umene ulipo mu dziko muno ukapitirire masankho asanachitike komanso masankho atachitika. Cheers. Tiamwele. Kumwambowu kunalinso kutsanzikana ndi kazembeyu yemwe wamaliza kugwira ntchito yake mdziko muno. Pakadali pano anthu asanu ndi mmodzi ndi amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, ndipo atsimikiza chidwi chawo pokatenga kalata zowayenereza komanso kulipira 10 million kwacha ku bungwe la zisankho la Malawi Electoral Commission. Mtsogoleri wa United Democratic Front UDF Atupele Munuzi naye wakatenga kalata ku bungwe la Malawi Electoral Commission pokonzekera chisankho chimene chichitike pa 16 September. Pakadali pano mphekesera zasonyeza kuti Amuluzi ndi chipani chawo akukambirana zopanga mgwirizano wa chisankho ndi zipani zina. Koma Amuluzi akhala akuza otsatira kuti chipani cha UDF chidzayenda chokha pa chisankhocho. Ena amene atenga kalata komanso kulipira ndalama yokwana 10 million kwacha ndi Adalitso Kabambe a chipani cha UTM komanso President Lazarus Chakwera yemwe adzayimire chipani cha Malawi Congress MCP, mtsogoleri wa People's Development Party PDP Kondwani Nankhumwa, oyima paokha Millward Tobias ndi Adiu James Chilungo. Bungwe lolimbikitsa ufulu wa anthu achalubino la APAM ladzudzula kupitirira kwa mchitidwe wochitira nkhanza anthu achalubino omwe kuchitika mdziko muno. Pakadali pano bungweli lafunsa boma kuti liwonetsetse kuti anthu achalubino ndi otetezedwa mu nthawi ya chisankho. Wapampando wa bungwe la wapampando wa bungweli Young Muhamba wapereka pempholi pa msonkhano wa atolankhani omwe unduna wa chisamaliro cha anthu unakonza. Msonkhano wa atolankhaniwa wadza pambuyo pa tsiku lokumbukira anthu achalubino pa 17 June. Kathe Maulidi akuitsatira bwino nkhani. Amuhamba ati anthu akhungu la chalubino amakumana ndi mavuto ochuluka kwambiri pa nthawi ino ya chisankho, monga kusakidwa, kubedwa, kuphedwa komanso kufukulidwa kwa m'manda kwa iwo omwe anamwalira kale. Iwo ati ndikofunika kuti pakhwimitsidwe chitetezo pa nthawi ino yomwe Amalawi akuyandikira ku chisankho. Mutu wathu wa chaka chimenechi tikukamba za chitetezo cha anthu achalubino mu nthawi ya chisankho. Ndiye tikudziwa kuti ma political parties ali ndi udindo waukulu onesesa kunena kuti anthu achalubino atetezedwe chifukwa mauthenga awo amene akunena m'makampeni
akuyeneranso kukhala inclusive kukambapo zokhuza anthu achalubino komanso iwo asakhale osogola kupanga promote violence kwa anthu achalubino mu makampeni awo. Nduna ayiona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu omwe ali ndi ulumali komanso anthu akumadera. Ajini Sendeza ati boma kudzera mu nduna wawo aonetsetsa kuti anthu onse akhungu la chalubino ndotetezedwa pa nthawi ino. Ngati dziko la Malawi kudzera kuno ku nduna tili nawo ndithu ndondomeko za malamulo okhazikika bwino komanso ndi ndondomeko zina zosiyanasiyana. Pambali pakukhala ndi malamulo amenewa komanso ndi ndondomeko zimenezo, ngati boma kuli ndithu kuyesetsa kuonetsetsa kuti anzathu achalubino amene amakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana makamaka ku chitetezo amenewa apatsidwe ndithu nyumba zolongosoka. Tsiku lokumbukira komanso kukondwerera anthu omwe ali ndi khungu la chalubino limakumbukiridwa pa June 13 chaka china chilichonse, koma kuno ku Malawi tsikuli alikumbukira pa 17 June. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Noah Chimpeni wati boma lili ndi chidwi chogwirana manja ndi aliyense potukula ntchito zaumoyo mdziko muno. Achimpeni amalankhula izi pachinayi mu mzinda wa Zomba kumene Standard Bank imatsekulira chipinda chatsopano pa chipatala chachikulu cha Zomba. Mtolankhani wathu ku Zomba Johnson Malowa walemba ripoti limene akuwerenga mdzulo buno ndi Eric Msikiti. Mwazina Achimpeni anati boma lili ndi malingaliro oti liyike makina a dialysis mzipatala zonse zikuluzikulu mdziko muno. Poyankhulapo pa zimene banki ya Standard yachita pa chipatala cha Zomba, Achimpeni anati boma la Malawi limalemekeza ubale wake ndi kampani zimene sizaboma. M'malo mwake iwo anati iyi ndi njira yamphamvu imene ikuonetsa ubale wabwino pakati pa boma ndi makampani omwe si aboma mdziko muno umene boma la Achakwera limalimbikitsa. Limene lili kuthandiza kwa zazikulu ku dziko la Malawi muziwanena kuti mdziko muno inde imfa zimene zimabwera kwa azimayi akamabereka ndi zocheze zinachepako koma zikadalipo. Ndiye ngati boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera tufuna kunena kuti imfa zimenezi zitheretu. Palibe chifukwa kuti munthu azimwalira chifukwa amakabereka. Ndawo zambiri zimene zimabwera ifanena kuti mwina muzipatalamu mulibe kuti zipangizo zokwanira zonse mwina kumaonekera azimayiwa. Mwina asanabereke pali kumaona kuti mwana amene ali mimbayo kodi akhala bwanji, pali mavuto anji, pazakhala zovuta zanji. Ndi zimene zikamaonekeridwa ziziwunika ngati pa Zomba Central Hospital panopa ndi panopa ali ndi kuthekera kuoneka zinthu ngati zimenezi. Mkulu wa nthambi ya chipatala cha Zomba Dr. Saulos Nyerenda anathokoza banki ya Standard pa zomwe achitazi. Ithandiza kwambiri kwa amayi amene abwera kuno kusachira pa nthawi imene achira mwina akumana ndi mavuto ena omwe abwera chifukwa cha kuchirako kapena adwala matenda ena pa nthawi imene akuchira. Matenda awo apangisa mwachisanzo mtima wawo sukukoka bwino, magazi kulephera kapena adwala chibayo chachikulu. Ndiye pa nthawi imene iyi mayi wafunika kuti musamale komanso mwana wake musamale. Cholinga chonena kuti pamapeto pake mwana apite ku nyumba wabwino wathanzi komanso mayi wake akhale wathanzi kuti akathe kumsamala mwana uja. Mawu ake mkulu wa banki ya Standard a Philip Madinga anati kukonzanso kwa wodi ya maternity pa chipatala cha Zomba ndi chinthu chimodzi chimene banki imafuna kukwaniritsa. Ife ngati Standard Bank timati tikaona ku Malawi kuno kuti manena kuti Malawi kuno ndi kwathu, timafuna kuti Malawi azipita patsogolo. Andi kuti Malawi azipita patsogolo si kuti tizingopanga maprofit tokha osamapereka so back to the community. Ndiye timapangapo njira zambiri, timathandiza za maphunziro, timathandiza za timagwira ntchito ndi nduna za moyo. Sikoyamba kubwera ngati Zomba kunoko pamene timazapanga handover high dependency unit imene iyi. Chomwe tikufuna ngati Standard Bank ndi kuti sitifuna azimayi kuti akubereka azipitirira kupeza kuti maybe aluza moyo wawo andikapena ana amene. Banki ya Standard yakhale kuthandiza pa zaumoyo monga kumanga zipinda zochitiramo pa zipatala zadedza komanso mulanje, malo odyetserapo anthu ku chipatala cha Chintheche ku Nkhatabe komanso chipinda cha anthu odwala kansa pa chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe mwazina.
mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili nkhani zena zambiri bwino lino. Popitira ndi nkhani zathu madzulo ano, unduna oona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo walimbikitsa mipingo kuti ikhale malo oti anthu adzipezako thandizo komanso mtendere. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu, Esther Ng'ong'ola, wachenjezanso mipingo kuti isamaphunzitse zikhulupiriro zolimbikitsa nkhanza kwa amayi. Ng'ong'ola amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene Malawi Council of Churches ndi Evangelical Association of Malawi amakhazikitsa mlozo wawo pa ntchito yolimbana ndi nkhanza kwa amayi komanso abambo. Khumbo Kaliwo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Ng'ong'ola ati anthu ambiri amakhulupirira atsogoleri a mipingo ndipo iwo ali ndi ntchito yayikulu yoteteza mamembala awo ku nkhanza za mtundu uliwonse. So ngati amipingo atengapo gawo kuphunzitsa anthu kudzera mu chipembedzo chawo kuti tisamachitirane nkhanza, ndikukhulupirira kuti zithandiza kuchitisa kuti ma crimes atsike. Komanso Malawi khale Malawi wokomera wina aliyense, amayi, abambo, ana, anthu aulumali, aliyense aziona kuti dziko linolo ndilanga. Mlembi wa bungwe la Evangelical Association of Malawi, Mbusa Francis Mkandawire, wati aliyense opezeka okhudzidwa mu njira iliyonse ya nkhanza lamulo ligwirepo ntchito. Kutero komanso titengaponso mbali ifeyonso kuti nawo tiwaphunzisenso ngakhale amene sali pansi pa Evangelical Association, amene sali pansi pa Malawi Council, chifukwa izi nzofunika. Nangati ali mipingo kachipembezo chanji tionesesa atengepo mbali, na aliwopembeza awonesese kuti atengepo mbali. Tiyeni tithane ndi nkhanza. Mkulu wa Act Alliance Hamilton Luhanga ati anayamba njira yokonza mlozo wa mipingowu mchaka cha 2015 ndipo akuyembekezera zithandiza kuthetsa nkhanza mdziko muno. Tionesesa unena kuti zisatere Kalilongwe Hotel pa koma mukati muja maona kale kukhala zinthu ngati sensitization or popularizing kuti anthu ambiri machechi ambiri adziwe kuti polisi ndi imene. Luhanga ati anafikira abusa onse amipingo yomwe ili pansi pa ECM ndi MCC pokonza mlozowu. Mkulu wa bungwe la Malawi Relief Fund UK, Yakub Valley, wati bungweli ndilodzipereka pa ntchito yopititsa patsogolo luso la ntchito zamanja pakati pa achinyamata. Avali ati kuchita izi kungathandizire achinyamata kukhala odzidalira pa nkhani ya chuma. Iwo amalankhula izi pamene achinyamata ena amakondwerera kuti amaliza maphunziro a ntchito zamanja pa sukulu ya Maoni Vocational College mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Luweriani Mpasa watitumira ripoti lomwe akuwerenga mdzulo buno ndi Sambanda. Avali ati kudzera mu mgwirizano omwe ulipo pakati pa MRF UK ndi ISA Foundation, achinyamata akulandira maphunziro aulere zomwe zikuthandizira kumanga akadaulo odziwa ntchito. Ifeyo tikuona kuti boma zimenezo anakhazika kuti 2063 ifeyo tikuyesesapo kuti ife tithandize boma pa zinthu zimenezo kuti anyamata makamaka pafupi 60 to 70% ndipo anyamata Malawi muno, kuti iwonso kuti malo kuti azingopita kukapempha kwa anthu bora kuti apeze luso limene afunzire ndi akhoza kulembanso ntchito anthu ena kuti mphavi yathu ife Malawi Lift timati poverty elevation ithepo pano Malawi muno. Mkulu wa achinyamata ku konsolo ya mzinda wa Blantyre Martha Chirewani anayamikira ntchitoyi ponena kuti yafika mu nthawi yake. 70% panthu 100 atu 70 achinyamata, so maphunziro awo athandizira kuti achinyamata atukule dziko la Malawi. Monga mmene mwaonera kale kuti achinyamata kumachoka pano aphunzitsidwanso maluso ena kuti akatha kupanga ma business, akatha kusekula mashopu amene angakwanise kukalembanso achinyamata ena azawo. Ndizithandizira ndithu kuti zikwanisenso masomphenya a dziko la Malawi kuti akwanise kufikira achinyamata azawo pawalemba ntchito. Mmodzi mwa omaliza maphunzirowa a Memory Chiwomole
omwe ati akufuna kuyambisa bizinesi yawo akuti akufuna alembe ntchito anthu ena amdera lawo. Pamene ndamaliza ndikukonzekera kuti pamene ndikafika ku nyumba ndikalimbikira ntchito zanga zimene ndaphunzira pano zamanja maga kumbali yazo manga ntchito imene ndagwira ndithaso kulemba ntchito azizanga. Ophunzirawa alandiranso zipangizo zogwirira ntchito kuwathandizira kuti akayambe kukhazikitsa ndondomeko zogwirira ntchito zopindulira mabanja komanso madera akwawo. Unduna wa zamaphunziro a ukachenjede walimbikitsa sukulu za ukachenjede kutsogolera ntchito zachitukuko kudzera mu kafukufuku oyenera. Mkuluona za sayansi ndi luso la makono ku undunawu Chomara Mikeka wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene sukulu ya Mubas imakondwerera kuti imodzi mwa ntchito zake ya Wasted yatha zaka 20 chikhazikitsireni. Amikeka akufotokoza kufunika kwa kafukufuku pa nkhani zachitukuko. Kafukufuku amatithandiza ife kupeza mayankho amene amakhala akuyankha zosowa kapena zolakalaka ndi zokhumba za nzika za dziko. Chotero wopanda kupanga kafukufuku kuti mupangeso chiganizo ma decisions ngakhale boma, private sector, ma university ingakhale anthu mumagane kuti titenge njira iti iyi kapena iyi ndi iyi koma kafukufuku amakuza kuti mukatenga njira iyi zabwino zake ndizi iyi zoyipa zake ndizi ena anatenga njira iyi anachita bwino chonchi ndi chifukwa chake kafukufuku ali wofunikira kwambiri and makamaka unduna umene ndikuchokera wa higher education directorate ya science technology and innovation mogwiza ndi National Commission for Science and Technology chachikulu poinika national research agenda ndi masomphenya a dziko lino oti tikhale wozi yimira patokha muzachuma osapempha koposa iyayi zikufunikira kwambiri kuti tichite makafukufuku osiyana machoni. Ndipo mkulu wa ntchito za Wasted Kondwani Chidziwitsano akufotokoza zimene ntchitoyi yakwaniritsa. Zina zimene tathandizirako ndikuthandizira kukhazikitsa pa chizungu timati ma policies ndi ma strategies amene boma limagwiritsa ntchito. Because boma kuti lipange policy pa nkhani ya za nkhondo kapena ma strategies pa nkhani ya nkhondo pamafunika pakhale umboni kapena kuti evidence imene imabwera kudzera mu kafukufuku. So kafukufuku wathu athandizira kwambiri pa ma policies ena amene boma ligwiritsa ntchito pakali pano okhuzana ndi nkhani za ukhondo. Komano ngakhale kuti tikupita patsogolo kumbali ya nkhani ya ukhondo mavuto adakalipobe. Chisanzo chabwino chimene ndingakupaseni ni nkhani yosamba m'manja. Nkhani yosamba m'manja imaoneka ngati ni nkhani yophweka kwambiri. Koma ni nkhani imene kafukufuku anapeza kuti imathandizira kuchepesa matenda kwakukulu kwambiri. Koma ngati dziko anthu ambiribe amavutika kuti asambe m'manja. Chifukwa chonena kuti kwambiri zipangizo zosambira m'manja ndi gawo limodzi limene limavuta. Chimodzimodzinso nkhani ya zimbuzi. Zimbuzi zathu nthawi zambiri zimakhala zosalimba. Kukabwera mvula zimapezeka kuti zagwa. Ndi bipeze kuti mwina hafu ya mudzi ilibe zimbuzi. Koma anali nazo mwafa cha mvula zonse zagwa. Pakangopita miyezi pang'ono amanganso zimbuzi zomwezo. Ena amapeza kumena kutopa kumene kusiya kumanga zimbuzi. So tikuona kuti tikuyenika kupeza njira yonena kuti tipeze mtundu wa chimbuzi kapena design ya chimbuzi imene thopanga itha kupilira kunyengo zovuta zimene tikumakumana nazo mzaka zino zimene tili nazo. Patatha zaka ziwiri pamene bungwe la Coordination Union for the Rehabilitation of the Environment KUA linayamba ntchitoyo konza nkhalango ya Chiradzulu. Mu ripoti lathu la sabata ino Mwayi Gowero akuunikira ntchito zimene yakwaniritsa bungweri. Msonkhano omaliza omwe unachitikira ku ofesi ya KUA ku Mpingwe unakondwerera kukonza kwa nkhalango ya Chiradzulu yomwe inakhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho ya Freddy. Mkulu wa bungwe la KUA Charles Mkoka anathirapo ndemanga. Osaka mudzi tagwirizana kuti anzathu a forestry ngati department ya boma kupsolera ma staff awo amene ali ku malo awiri amene apitiriza kuonetsetsa kuti zonse zimene ife ya KUA tapereka kumene mbali ya zipangizo monga ngati ming'oma katundu ogwirira ntchito tapanganso dongosolo kuti tiyike ndondomeko za mbali ya zokopa alendo pasewu umene umadusa kunjuli kwa group village head madokotala kuti zimenezo ziyena kuti zipitirire ndi makomiti amene tinakhazikitsa
komanso kuti anzathu a forestry aonetsetse kuti pali chisamaliro cha katundu amene tasiya kumeneko. Ndipo oyimirira khonsolo ya Chiradzulu achikumbutso Maya anafotokoza zambiri. Chimene tipange chachikulu pokotera kwathokoza akiwa kuti anasiya ntchito zimenezo koma ife ngati ofesi ya zankhalango tionetsetsa ntchito zimenezo kupitirira tiziyenderabe ntchitozo chifukwa tili ndi azilangizi kumalo kumeneko. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi a Jacob Joseph ndipo anathokoza. Nenazone ife anthu akudera pa ntchito imene itapindula zinthu zambiri chifukwa choyamba dera lathu ndi cyclone Freddy linaoneka kwambiri. Mnali malo amene analovuta ngakhale kufikika kuti munali siku kuti ana amavuta mayendedwe. Koma bora kwa bungwe limeneli tinakoza malo amene pano pali malo ngakhale kale matha kudusa kupita sija limene mbuyo musizi matheka kufika. Ntchito iyi yomwe inakhazikitsidwa mu 2023 imalandira chithandizo kuchoka ku bungwe la International Climate Initiative IKI. Anthu 10 ndi amene apeza mphotho ya ndalama zokwana 500,000 kwacha aliyense mu mpikisano wa FDH Khusa mbwembwembwe umene FDH Bank ikuchititsa. Bank ya FDH ikuchititsa mpikisano pofuna kupereka mwayi kwa Malawi amene ali maiko akunja kuti adzigwiritsa ntchito njira zodalirika potumiza ndalama. Poyankhula pa maere oyamba a mpikisano mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku bank ya FDH Ronald Chimchere wati mpikisanowu wayamba kale kukwaniritsa zolinga zake. Izi ndi zina zimene Chimchere adauza atolankhani. Ndi makastomers athu ambiri amene amakhala kulandira ndalama kuchokera maiko osiyanasiyana. Tili ndi makastomers amene amakhala kulandira ndalama kuchokera ku maiko ngati ku America, ku England, komanso South Africa. Nde poona kuti ambiri amakhala kutumiza ndalama kwa azibale awo ndipo amazatenga ndalama zimenezi, tinaonanso kuti ndi chamtengo wapatali kunaya kuti makastomers athu amenewa tapangire mpikisano umene umene tikutcha kuti Khusa mbwembwembwe kuti nawonso pa nthawi imene akuzatenga ndalama akhalenso ndi mwayi wopata ndalama zimene tikupereka mu mpikisano umene. Mpikisano umene anthu awolandira bwino kwambiri kutengera tsiku ndi tsiku timakhala ndi anthu ambiri amene amakhala kuzatenga ndalama zimenezi za Ria, za Western Union komanso za MoneyGram. Koma munyengo imene taona kuti anthu ochuluka ndithu akhala kuzatenga ndalama chimene chikuonetsa kunaya kuti anthu ambiri alosangalala ndi mpikisano umenewo. Ndineneponso kunaya kuti monga tsiku la lero anthu 10 apambana apeza 500,000 komanso tikhala tupanga maerena miyezi yakutsogolo kufikira mwezi wa September umene munthu mmodzi amene azakhale wamwayi adzapeza 10 million kwacha. Amenewo bambo Chimchere kuchokera ku bank ya FDH. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane.